girls with their nails done now. Tarik ka puncak, boy! Awas, gua lepas. Habis aku dikejar ni, lepas tiga jam. Apa, apa ni? Kan jalan itu sama dia, dia paling kampung tadi. Ya, jarak tanah. Abang, abang ni, Pak. Ni, ya, kurang tujuh, ya, Pak, ini. Tarik kowen, Tony. Siap, Pak, siap, Pak. Turun, Pak. Di, Pak. Lalu deh, Pak Bos. Sejak yang ada kami lah, orang macam Abu.